I go her shop. I buy goods for her. For inside the goods, I see money. So, I don already pay for goods, so I don already send her money for goods. You don send her money for the goods? Yes, na. I don already pay for the goods now. Before I come see money inside goods. So Mama, him don pay for the goods. He don pay for the goods. I wan tie the goods now. I see the money, but the money no be, no, he no buy money. Na goods him buy. Na goods him buy. Yes. All right, ladies and gentlemen, it's your boy Fosa Black. Thanks, guys, for always watching my videos. You guys are doing great. Problem, they say no dey finish. Wahala choke from one place to another. In that vein, ladies and gentlemen, Mama dey with us. Get wetin Mama complain give me. E dey very bitter. That I say make una hear so that una go drop una own opinion for this matter. Make una know who dey right and who dey wrong. So Mama dey here. Get wetin Mama tell me. I would like una hear and as usual, drop una honest opinions on the comment section. So Mama, that's what you tell me. Let me tell my people, say wetin carry you come outside today. I mean, wetin carry me come be say one of my customer come buy clothes for my hand. Okay, na okrika you dey sell? No, okrika. Be na boutique? No, no, okrika. Okrika, okay. Yes. So he don buy finish, make I wrap the clothes. Come see say dollars dey inside the clothes. Inside the market? Yes, we come dey drag the money. Na clothes he buy, he no buy money. He no buy money. The money suppose be my own. Okay. So as we dey drag am now, people come gather. Before I go know wetin dey happen, he don carry the clothes with the money run. Run. So as I dey watch your program for this, now say make I come report give you whether e get as you go take help me. Drag am come outside. Yes. Okay. So the guy, customer, just come buy, carry your goods and the money, everything run. Exactly. Say na him own. Yes. Ah ah. Everyone na dey hear matter. You come, wait, na the money he pay for, abi na the goods? Na the clothes he pay for. He pay for the cloth. Yes. How many this thing he buy? He buy four clothes. Buy four clothes dem. Yes. Inside the four, abi na one money dey inside, abi na all of them money? Na two money dey inside. Okay, two na money dey inside. Yes. Altogether na be how much? The cloth money dey different. That one wey he carry, the money wey dey inside na $2. $200. $200. Yes. Na the one on the clothes dem wey he carry. Yes. Wow, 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 wow. My people, na dey hear wetin dey sup so. Person come buy shop, come buy market, come see say money follow market come. Instead of to give the owner of the market the money, he carry both the goods, carry everything. Ona. Na dey see case o. Now you don call am since then. He no dey pick him call. You no dey pick him calls. The phone dey ring, but he no dey pick. Does he know wetin he do now? For am to run, he no suppose run. At least he go stand and settle the matter instantly before running. But anyhow, he no go fit, he go run, he no fit hide. Yes. Because you no get where you wan run go. You know, and there's nothing hidden under the sun. We must fish you come outside. Anyway, you get the number wey you say dey call am, abi? You get number wey you say dey call am wey you no dey pick. Yes. You give me that number. I go find way, say drag am come outside. Get the way we say dey track dem dey come out. Okay. I fit tell am say I get one kind business for am. You understand? Na your regular customer, abi na your ones wey buy something for your hand? No, no be my customer like that, but na once once e dey come buy. Once once na e dey come buy. Yes. Can imagine. It's not be say na the first time wey e dey buy for you, wey you go dey do this kind thing. Why you go come run with the goods? Na the money enter him eye. No wahala. We go hear from am. Anyway, mo no quick to conclude yet. So guys, I will find a way to call him and know what's going on. So just keep watching to know what's coming next. So guys, we've been able to call this customer. I just find way say trick am in, tell am say I get business. I saw through his number wey the mama give me for him status. Him dey into all this business. So I just like say I get business from me and I meet. So he say they come this way. So when he come this place, I first engage am small. Mama, I know say mama hide for corner, him dey hear me. When e reach time where you hear wetin you dey find, I go call her to come out so she go identify the thief. So guys, make we just dey. I no wan call her thief yet, but make we know until e come. Understand? So I dey wait for am. Him go soon reach here. So I know say light na him dey come. Ah, bros. How you be now? Na me be call you before. I see for your this thing say you dey into this thing, electrical this thing. Yes, boss. Na your work, abi? Yeah. Somebody get one contract, somebody wan wire house. And I make I call you. Understand? So you fit, I know the work well. I fit run am well na, sharp. Na your business be that. Na my work be that. Just say no, no. No na, why you dey do like that? Just say you no, no disappointment. No disappointment. And na full video. I go carry him go show you the house. You take, you give me estimate, eh? No wahala. And ma call the, na one woman get the house. Ma call am, make me dey go like this. No wahala. Madam. Abeg, the engineer don come o. The engineer don come. Na him be this. Na the person wey buy cloth, wey carry my, yes. Na this guy na buy cloth for your house. Na him, na him, na him. Oga, you know this woman? I know this woman na. So you know why you come dey hide from am? Why you dey refuse to pick him call? Camera, come close o, come close. You feel say na we don catch you today o. Catch me, wetin I do? But you dey avoid to pick your call since. Wetin wan make me pick her call? So why you dey avoid to pick her call if you no know wetin you do? Wetin I do? Wetin you do? Wetin I do? Tell me. Wetin you do? Yes. Mama, why the money wey you collect for her shop and her goods, where you carry am go? Which money I collect? Which money you collect? You no know money wey you collect for her shop? I go her shop. I buy goods for her. For inside the goods, I see money. So, I don already pay for goods, so I don already send her money for goods. You don send her money for the goods? Yes na. I don already pay for the goods na. Before I come see money inside goods. So Mama, him don pay for the goods. He don pay for the goods. I wan tie the goods now, I see the money. But the money no be, no, he no buy money, na goods him buy. Na goods him buy. Yes. So, I no dey do like that. If because I no search those ones. As we dey buy, we dey search. Okay, na dey search things wey una buy. Yes, if anything come dey inside like that, we dey comot am. Na benefit. Yes, but you no quick me search am. So as I wan tie am, I say make I comot am, we come begin dey drag am. Before you know, you don disappear. Why you run with the things? Mama, I no run. I no run, oga o. Before you say make you raise alarm, call people, call. You say you don run. Raise alarm. You run now. You run. I mean, for start to settle the matter now. Me, okay, I tell her say I dey rush because na even online sef. Okay, na online for buy the thing. Na online I take buy the thing. I transfer the money. I just tell the mama say I dey come, say I dey come carry am so. Carry the goods. Say e get where I dey go. Na I take come o. Na she take wan hold me for there. So, delay my time. So goods now wey you see wey the money dey inside, na you get the money. That one na my own. I don already pay for goods now. Okay, okay, she na okrika, na she dey sell am. Though that money now, as she carry am now, she wan go return am to the owner where she take buy am. And na her own profit and her benefit. That one na cost my own benefit. No. That one na trader benefit be that one. Na my own. Na jean, wetin you even buy sef? I mean, wetin you buy? No be na jean you buy. Jean na you buy. Yeah. Na jean wey you buy, you go buy now. You no buy money now. You no go buy jean carry money. You go give me my money today. You no go buy, Mama, that one na your own. You no go buy jean, buy money now. Mama, that one na your own. I say be your own. Mama, I beg money come out. I say be your own. How that one say be your own? Bring that one. Bring the money come out. No, guy, no, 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 this one no be joke. If you know, if criminal act. Yes, in case you no know, my guy, camera dey video you. Criminal act. Make camera dey. Camera dey video you up and down. Make camera dey. Last last, we go settle the matter for police station. For police station, ah, you collect money wey you collect money join goods. So we go settle am for police station. You collect money join goods. But no be money you buy money. Now they ask you na guy. Okay, the money, which person goods dey inside? Not my goods. No, me get am. I don already pay for the goods. Even if say you pay, that money no be your own. I don pay for the goods. No be your own. I don pay for the goods. How much you wan take pay for $200? How much you buy? Goods wey you buy. How much you buy for the goods? How much for the goods? Okay, you, if no be say I come buy am before, you know say one thing like that dey inside before. Na because I dey search am as I dey tell. You know, yeah, like she say they dey search am normally before they dey shade am. This one sef, she no search am. She just dey tie am inside cellophane. Na the thing you fall from inside. Na be you dey search am. No be your own now. No be your own. Wait. You wan take wetin no be your own. No be say na you don test the goods o. Say maybe you test am now, you come put money for the back pocket. You never, you never. But the money na your own. That one na my own. I don buy am. No be inside my goods e dey. Oga, is that enough? Oga, you go give me the money. You go give am money. This one wey I still buy collect. We go go settle am for police matter. Oga, you go give am money. No be matter of say. We go go police na. Na police go carry the matter go. So na police go settle am last. Okay, this na police go settle this matter. Yes na, bros. Na police you wan involve for this matter. Police, yes. So where the money dey like this? Money, I don change that one now. You don change the money? That one, that money don go, bros. That money no dey again. You don change money just like that? That money no dey again, bros. That money no dey, no dey, no dey again. You go provide am o. That money no dey again. You go find the money come. You go provide am. You go go police. You go provide am. You go provide the money. Na the police. But wetin you wan go explain say you goods wey you buy, you collect the money, you even run. I no run. Na run you run na, that's a criminal act na. You run. You say before she call people make dem call chook mouth for the matter, you don already run. I tie the cloth. Now she dey call you, you no dey pick call. Okay, bros, see wetin sup. She owe cloth and money. As the money fall from inside goods, so me I tell am before I come. Say make she even package am down. Before me reach there, say I dey rush go somewhere. I reach there, na she never even still package. That one na my fault. So you call it now you already, why you no already go? Talk say you dey come back to come collect am. Okay, I wan take come back that day. I dey travel for work. I wan take come back that day. So when you know say the matter na serious matter, why you no call run? Why you no drop the money? Or at least the best thing wey you suppose do, at least the money no be your own, the money no be your own. Na for share am. If at all sef say okay, money wey she dey claim for herself. Na you too dey claim for yourself too. Sure. But you no buy money now. Na goods you buy. She buy money. Now the goods wey you buy, she give the goods, abi she no give the goods? She give me goods. I give her money. You give her money? Yes. You collect goods, collect my extra money join. That one, I see her inside my goods. Na cheat you cheat am be that. How I take cheat am? Na cheat you cheat am. Okay, na still cheat. Na she still cheat to sell I give her now. No, na normal free gift wey come. Ah, this one na free gift na. Oga, you go give me my Na free gift. Na free gift na. Today, tomorrow, you go provide my Free gift. Mama, leave me. I no fit leave you. You go provide my money. We go police na. Police na go No wahala. Na the police we go If na so, we go kuku end up for the police matter. Yes, na we go end up for the police. With money wey you don already chop already. Sure, that money don go now. E don go. We go police go settle. No wahala. No wahala. We go, police go involve for this matter because I don see am say you sef, it's like you carry the stubborn, you carry the mind already say you wan make problem. I dey find wahala. Na me be problem sef. Na you be problem. You already get am for mind say you wan make problem. You wan make problem with this woman. Na me be wahala. Na she wan make problem. E go tire you. Me, I ready for you. How you go look person wey dey hustle im business, you go collect money wey you no, money wey you no work. That one na money wey she work too. Money wey you no work. No dey tell me that thing. You work the money. She work that money. But na business, na business wey she dey do now. I see her inside my goods. Na today she dey do all this, mama, na today you dey do all this work. For where? Na today you dey see all this small small money. For where? Okay, this one, okay, when him dey talk, him okay, this one wey I come see so, this one wey I come see so na call thief. Yes. The one wey she dey see since no be thief. This one wey I come see inside goods na call be thief. You for no run comot that day wey this thing happen. You for no run comot at all for where that thing happen. I for no comot. You for no comot. I for leave my work. I for leave my work. You run mean say you know wetin you dey do. I for leave my work. No be say nobody know when you take escape. Okay, oya. Na she no gree refund money wey I pay for goods. Make I comot because I tell her sorry. She no gree refund money give me. Wetin you want make I do? She no gree refund the money. Yes na. Na you no wan collect money. She no gree refund. She no gree refund money. Why I no go refund money? Why she no go refund you money? She no gree refund. She tell me say I don pay. Say as long as I don pay, say no get her. And this one sef no be say na. That na after una see the money for the. Yes, after we see money for the this thing o. Na him no wan collect the money. You give her money to you. Yes, he no wan collect the money. She no give you money. Na wetin make am disappear? But that run wey you run, na be that prove say you get ulterior motive. Yes. Forget that thing. No, no, you cannot just that run. Why you go just run like that? That run na make dey suspicious now. No na. You run with the money now. The money now you don even change am. Me tell you. You no be able to come and say, ah, mama, I know say na your business be this o. If na this one sef, take. If na the money you dey talk, so we go go police station. Na the police station na him we wan go. Na there we go enter. No wahala. Camera, na don hear say na police station. Tell us everybody, we get proof, we get evidence, so we dey go. We go dey go. Make we dey march go like this, like this. Make we dey go. I no go leave you. All this one. You know which one be all this one? Which one? Why you go hold me like say I no go leave you. Mama, you go leave me. Which one you go hold me like that? Make you say run, say you say run. Which one be I dey run? I dey fear. Wait, I dey fear police. Na today you dey run. I be like who dey fear police. Na today you dey run. I be like who dey fear police. I no go leave you. I no go leave you. Dem go escort you. I no dey go now. You go, you go. You go leave my shirt. Mama, don't worry, my camera team dey around. You no go fit run. How you go hold my shirt? My team dey full everywhere. You no go fit run. No dey go. Go dey move like this. Move small. Camera, follow up. No dey go. Follow up. No dey go like this.